Mulane nak kowe diangen-angen niku sifate angen-angen sing diridani Allah. Misale bayangno kenapa kok ngumpul donya? Ngumpul rahmate pangeran. Muni ngono. Jadi pangeran yo kena dinyang. Kenapa musmur ngumpul rahmate pangeran? Nah, kenapa ngayal kok tinggi-tinggi? Ngayal rahmate pangeran. Iku insyaallah pangeran maklumi. Mergo tapi ada muni untuk hari tua jari malaikat. Sisa tak kletos kok. Nah, kita itu sering begitu. Padahal barang batil itu enggak pernah datang. Artinya kue nganti tua itu enggak pernah datang. Tapi kue ngayal tua. Nah, bayangkan oke lah kalau kesalahan itu kan kesalahan dalam khayal hidup. Enggak apa-apa. Allah malu. Celakaan kita sering salah dalam hal tahu. Makanya disebut lakot takot to'adinakum bantullah ankum makuntum tasrumin. Hubungan sesuatu yang pernah kamu khayal itu hilang semua. Karena nanti yang nyata itu hanya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum. In ajriya illa 'ala Allahi wa huwa 'ala kulli syai'in syahid. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi 'allamul ghuyub. Qul ngucap sira Muhammad lagu maring wong akeh. Wong akeh sapa sing didakwahi, kowe ngucap masa'al tukum min ajr. Masa'al tu rajal ingsun kum ing sira kabeh alal ing dari ing atase jasa ingdar cara saiki wong posisi iki bayar alal ingdari ing atase ngekei peringatan wa tabdihi lan nyampeno dakwah ingsun ora njaluk min ajrin ing opah-opah wae. Cek opah jabatan, cek opah dhuwit, pokoke aku dakwah ora njaluk opah-opah wae. Bahwa mengko utawi ikilah ingdar utawa bahwa te maji tu bil ingdar wa tabdik apa saja yang saya lakukan iku lakum manfaat kedue sira kabeh. Ela asalu tegese ora njal ingsun kum ing sira kabeh alaihi alal ingdar atau ala majidu minal ingdar wa tabring wa alaihi ing atase iki ajran ing opah-opah. In ajri ya ora ana te opah ingsun ma sawabi tegese ora ana te opah ingsun iku ila Allah kecuali dadi tanggung jawab Allah. Wa halu ta'ala kulli syai'in atase saben-saben perkara iku syahidun iku zat sing nyekseni mutali untuk zat sing bersani. Ya alam ingkang pirsa sapa Allah sidhi ing jujur ingsun ta ing bener ingsun. Kul ngucap sira Muhammad inna rabbi yaqdifu bil haqq. Inna rabbi saat temen-temen ingsun yaqdifu. Iku ndakok sapa rabbi, menanamkan sapa rabbi. Kodafan iku nak tenggene Quran niku meletakkan sesuatu. Nak pas jenenge kodafa bil haqq, nak ora pas nggih kodafa bil batil. Nggih kula terang. Inna rabbi saat temen pangeran ingsun yakdifu iku ngletakno sapa rabbi, menanamkan sapa rabbi, ndakok sapa rabbi bil haqqi ing barang hak. Yukihi tegese numibakno sapa nabi ing barang hak ila ambiyaihi maring boro-boro nabine Allah, nabine rabbi. Utahe Allah iku alamul ghuyub dat sing banget pirsane barang-barang sing gaib. Matek se perkara bakang gaib apa mak ana khalqi sange makhluk Allah bisa mawate ing dalam boro-boro langit wal ardi lan bumi. Kul ngucap sira Muhammad, sing ngucap ngene, ja'a teko al-haqqu barang hak sing sesuai kejadian al-Islamu dikse Islam. Wa ma yubdi'u lan ora tau kawitan, ora tau lahir, ora tau netes. Wae teman maknane nek kula. Wa ma yubdi'u lan ora tau lahir, ora tau netes, ora tau dadi kawitan, ora tau wujud. Maknane kabeh kok bekitab kok bener dhewe. Ya pancen kudu bolak-balik. Karena ayat ini itu ayat favorit saya mulai dulu sampai sekarang. Dan saya teliti sampai sekarang. Apa al-batilu barang sing batil, barang sing ora ono, barang sing la yuwafiqul haqq. Ail kufru tegese kekafiran. Wa ma yu'idulan ya ora bakal balik nah apa batil. Jadi kebatilan itu enggak pernah lahir dan enggak pernah kembali. Lam yakko tegese ora tetep iku lahu gede batil, lam yakko tegese ora tetep lahu gede batil apa akharon bekas apa wae. Kul ngucap sira Muhammad indolal tulamun sesat ingsun anil haqqi sanging hak. Fa inna ma andilu mesti sesat ingsun ala nafsi ing atas awak dhewe ingsun. Ismu dolali tegese utawi dosane sesat ingsun iku alih ing atase nafsi. Iki surat nomor kondang sabar. Ayat iku apal ketemu malaikat. Wis tak jamin swarga. Anggere ketemu malaikat iki apal ayat itu swarga.
nak mlebu neraka lalar apal. Tak jamin. Karena itu malaikat mungkar nakir, malaikat Malik. Nah Ridwan gampang wis nganti neraka, berarti aman kayak gitu malaikat Ridwan wis aman. Wah ini kade itulah namun untuk pidodo ingsun yu fabima yuhi fabima mongko sebab perkara fi kampane wahyu wilayah marang ingsun sapa robi pengiran ingsun minal Qur'an sang Qur'an wal hikmatul hakim. Inna usatana wa ta'ala sami'un dat sing midanget sami doa itu sentat sing midanget doa atau sami'un dat sing midanget doa ing doa. Nah sampean waca sami'un ya doa, nah sampean latih sami'un sami'ud doa raqibun tur dat sing mirsani. Walau taro ifasi. Kulo nyongkone pun gendi surat napa? Fatiha. Ayat ini kulo terangno ya. Ini ayat kulo paling favorit kan ada yang terkenal sampean apal kan ja'al haqqu wa zaqal batil. Barang hak itu datang. Wa zaqal lan ilang apa al batil barang napa? Batil. Kulo terangno ya. Hak itu sesuatu yang nyata, yang wujud. Itu hak. Ya, batil itu sesuatu yang tidak apa? Wujud. Memang nggak pernah ada. Rumah ini kalau peragaan, ini kan kalau gue apa sih? Pulpen, apa maksudnya? Iya apa kan jenis? Jam. Kau orang lagi jam, masih. Nah, ini kalau ini satu tambah satu. Dua. Berapa? Misalnya besok kan matematika ya. Yakin dua. 1 tambah 1 4 itu mungkin enggak? Ada. 1 ditambah 1 4 adalah sesuatu yang tidak pernah ada dan tidak pernah kembali ada. Memang dari awal enggak pernah. Bodoh. Ketuhanane Yesus, ketuhanane berhala, ketuhanane wit gede itu pernah ada enggak? Enggak pernah ada. Jadi disebut wa ma yubdi usul. Sesuatu yang batil enggak pernah terlahir, enggak pernah bermula, memang enggak pernah. Lho nak wonge sing yakin barang batil ono, sing yakin nak Yesus pangeran ono, sing yakin nak Lata Uzza pangeran ono, tapi barangnya enggak. Pak Mustafa ganteng ngono ta ora ben? Ono jare kan kok. Ora iki ora ganteng. Jare ruke ora ganteng. Wong saleh kok dendam. Dulu Mustafa iso dendam. Gayane tok saleh dulu. Gayane elek era tiwo. Wis padha elek ya. Tau padha kan. Nah ini ayat favorit saya. Jadi saya itu belum pernah menakriri atau menafsiri Quran sebanyak ayat ini. Saya hafal ayat yang sejenis ini itu mungkin sampai 20 ayat. Itu saya setiap mengajar di sarang, di kajian, di Sidogiri tak ulang-ulang. Makanya kamu yang optimis terhadap kebenaran Islam. Karena batil itu tidak pernah ada. Kenyataan kalau Yesus Tuhan itu tidak pernah ada. Kenyataan kalau Lata Uzza Tuhan tidak pernah. Begitu juga kenyataan yang kamu khayalkan itu ada juga nggak pernah. Misalnya negara ini dapat rezeki min Allah, diatur oleh Allah al-mudabbir. Allah itu yang ngatur rezeki. Kalau Allah yang sudah ngatur rezeki, Allah yang paling kuat, Allah yang ngatur semuanya. Semua yang ada di dunia itu mau variasi. Ayo gantung no kesejahteraan negara kok bergantung presiden itu tahu ketemu nanti. Obat ya, paham. Wis pokoknya dunia gak ada pengira. Soal milah ya milah sesuai istihad. Sesuai istihad. Sebenarnya orang sesuai order, paham ya sesuai istihad. Tapi kita tetap yakin Al-Mudabbir Allah, Ar-Razzaq Allah, Al-Fatir Allah. Sehingga yang lain itu variasi. Kayak pulau nanti sampean sing ngaji pulau kan yo kata. Tapi aku yakin Al-Hadi yang memberi hidayah itu Allah. Sehingga saya tidak perlu mau luhur di ngajeni wong ini. Kabeh sing berano. Ya sudah seperti itu. Nah, terus lalu ada orang mengatakan begini. Dunia makmur itu nak sumber pangannya ada. Misalnya sumber pangan ono terus gempa apa. Mulai dari Mang Ghazali nak nyontono luwe elek men. Kowe nak ngeloni wong ngaji kowe nak. Terus misale wong ngaji kok keloni itu sono gempa.
Artinya omongan wong ora sing bener, berarti kan kalau omongan bener ngene, ngeloni wong ayu enak, saat iku gak ono gempa, saat iku gak merengut, saat iku. Tapi nyatane wong kan mau ngomong ngeloni wong ayu ku enak. Padahal syaratnya kowe iso ngeloni enak pas sampai gempa. Kowe iso ngeloni enak pas ngamuk. Nah, semua yang dikatakan manusia itu berpotensi tidak valid karena ngomongnya sepotong. Dan yang bisa gitu hanya Allah Subhanahu. Sebab itu hakikat yang kita pilih adalah barang batil semua kecuali sesuai pilihannya Allah Subhanahu. Lha iya, cara kowe dadi malaikat sing tukang nyatet rezeki, ora kelakuanem ku guyu. Ndak ada malaikat yang goblok-goblokan kita, kayak malaikat tukang nyatet rezeki mbek ajal. Lah kok orang guyu be, misale roken ditulis, misale ben ora tenan. Misale umur om saiki. Berapa? 40 jen. 520. Berapa, Bos? 52 jen dong. Masa 52? Bodoh nih musuh. Berapa? Ora dendam juga. Misalnya Mustafa itu mulai 40 tahun mergawe keras untuk hari tua. Ini bayangannya hari tua itu umur 70. Tak balen malah. Mustafa itu mergawe tenan umur 40, asumsine kayak wong kota-kota itu. Asumsine ibu hari tua umur pinten? 70. Berarti mergawe untuk berapa umur? 30 tahun. Terus malaikat bagian ajal ngerti, apa mati sesuk. Malaikat rezeki ya ngerti, wah aku sesuk pensiun, saya kan sesuk mati. Terus kamu dua niat mergawe untuk masa depan, kira-kira diguyub gak? Bocah kok goblok ngono, mati. Ya kira-kira. Cara aku jadi tugas malaikat paling seneng malaikat bagian rezeki, ben iso ngenyek. Betapa bodohnya kita. Betapa bodohnya. Golek rezeki sing kowe ora bakal nganti hari tua. Utawa ngene. Wah, anakku tak warisi akeh ben makmur. Malaikat ngerti, anak misalnya jenenge Joni, tukang ngentekno donya. Sekali bapaknya mati didol. Sing anak wedok yang ngono sekali bapaknya mati didol. Kowe nyifati donya aku akeh ben anakku uripe makmur, ben jelakar tok anak putu. Sementara catetane malaikat kelakuane anak tukang ngentekno donya. Kira-kira antarane sing mbok khayal mbek kenyataan dadi lelucu gak cara malaikat? Lucu. Itulah kita. Kita ini sering menghayal sesuatu yang enggak pernah wujud. Kowe nyifati dunia manfaat gua anak putu kan ora mesti wujud. Dan di sini kebodohan kita. Mulane Allah nyifati manusia wa kana al-insanu zaluman jahula. Wis akeh dolime, akeh goblok. Zaluman ora dolim biasa banget, dolim jahulan banget. Karena tadi kita sering berkhayal sesuatu yang enggak pernah nyata. Mulane nak kowe diangen-angen niku sifate angen-angen sing diridani Allah. Misale bayangno kenapa kok ngumpul donya? Ngumpul rahmate pangeran. Muni ngono. Jadi pangeran yo kena dinyang. Kenapa musmur ngumpul rahmate pangeran? Nah, kenapa ngayal kok tinggi-tinggi? Ngayal rahmate pangeran. Iku insyaallah pangeran maklumi. Mergo tapi ada muni untuk hari tua jare malaikat. Sisa tak kletos kok kowe. Nah, kita itu sering begitu. Padahal barang batil itu gak pernah datang. Artinya kue nganti tua itu gak pernah datang. Tapi kue ngayal tua. Nah bayangkan oke lah kalau kesalahan itu kan kesalahan dalam khayal hidup. Gak apa-apa. Allah maklum. Celakaan kita sering salah dalam hal tahu. Mulanya disebut lakot takot to'adinakum bantulah antum makuntum tasrumun. Hubungan sesuatu yang pernah kamu khayal itu hilang semua. Karena nanti yang nyata itu hanya Allah. Misalnya ngatakan kalau ngaji tentang putih-putih kalau fatwa, karena ini pasti benar, tidak mungkin salah, pasti benar. Kita zaman di dunia kan bayangkan kenal presiden itu enak, kenal menteri enak, kenal kiai besar enak, kenal orang tokoh enak. Oke, kalau kata enak masih benar, Allah masih maklumi. Tapi sampai sering bilang itu penting, kenal presiden penting banget, kenal pejabat penting banget, kenal tokoh top penting banget, kenal wong sugih penting banget. Dan kamu tidak pernah keterucut bilang sujud itu penting. Nanti setelah kamu di akhirat dipertontonkan, ternyata amal kamu yang masih hanya satu, yaitu sujud. Kenangan kamu terbaik di dunia itu kira-kira di akhirat nanti itu apa? Hanya sujud.
Nggak ada malaikat keteror. Nah, ini temannya Pak Presiden, harus kita hormati. Mana ada malaikat takut? Oh, ini temannya Ki besar, harus kita hormati. Ora iso malaikat kok teror. Tapi nak wong sing tahu sujud itu pangeran iso apa? Malaikat iso keteror. Ini pernah sujud. Laki Allah wa huwa sajid. Ini ketemu Allah dengan status orang yang sujud. Wah, itu malaikat mikir tenang. Ketika Allah mengumumkan, wa abdi lakiani wa huwa sajid, ini hambaku dan bertemu saya dalam keadaan sujud. Tidak harus sujud fisik, dia hatinya orientasinya sujud. Bahkan dia nyari rezeki supaya bisa sujud. Didik anaknya dikasih uang supaya mau sujud. Didik santri supaya sujud. Ini hambaku yang berstatus itu orientasinya sujud. Wah, malaikat gak akan berani. Tak jamin. Karena dia sesuai penting sing disifati Allah, yaitu paling penting menurut Allah status hamba adalah yang sujud. Wasjud waqta'in wa kum ma'an sajidin. Wasjud rabbaka wa'bud rabbaka. Itu status. Saya ulang. Nah, status ini yang cara Allah penting. Kenangan kita di dunia sujud. Kemana aku ngekei mangan Hasan Biha ya ben sujud. Anak putuku tak didik ya ben sujud. Sampai tak manja masalah finansial ya ben gelem sujud. Bahkan kita makan supaya ben kuat. Kalau kita rentetannya begitu, maka kita berstatus sajid, orang yang orientasinya. Dan status ini yang penting. Sehingga nanti di akhirat itu dicek. Wa yat'auna ila sujudi fala yastati'un. Orang yang sujudnya tidak ikhlas nanti dicek. Ketika kita kenal presiden, kenal menteri, kenal kiai besar, sombong, bangga, pas sujud biasa-biasa, nanti ditakar sama Allah. Bareng dipertontonkan ternyata sujud itu penting, relasi-relasi itu gak penting. Itu lagi mendingin Gusti, ternyata penting sujud ya timbang kroni-kroni. Dari pengiran sekeliwat. Di sini kita sering salah memilih barang yang benar-benar hak dengan barang-barang sing mok gawanane laibun. Saya itu pernah, ini kisah nyata yang pada diri saya. Saya itu pernah kenal seorang profesor, dia akrab sama saya. Itu saya pulang. Itu nyari kiai desa sehingga ada yang peduli. Terus di hati saya, ya Allah, jika saya bangga karena kenal tokoh dunia, ini supaya jadi kafarat. Saya kenal gus-gus besar di Sarang, di Lirboyo, di mana-mana saya kenal gus-gus besar. Tapi saya juga kenal kiai-kiai cilik, termasuk Perbani Mustafa. Supaya saya tidak sombong, saya kenal gus-gus besar itu sombong, kenal gus-gus gede. Dan kalau itu iya, saya berdosa. Tapi nak kenal Mustafa Rukan kan nggak mungkin saya sombong. Nak kangelan nih, paham nih. Terus dititipi anak. Terus modelnya yang nyelo lah, pokoknya hasil. Nah itu insya Allah gajarannya gede. Ini penting tak ajarkan supaya kamu tahu mana sih yang jadi ridhani Allah. Kita ini sudah kesuwen, kejebak sampai kepentingan dunia. Makanya saya percaya, nak Rasulullah itu nabi tenan, tambah tua tambah percaya. Nabi orang nabi tenan. Nak nyifati sujud itu ngendikan begini, sama siapa hadisnya. Wa hatta takuna sajdatul wahidatu khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga nanti satu sujud lebih baik dibanding dunia dan isinya. Coba misalnya Anda tidak pernah sujud, kenal presiden, kenal Donald Trump, kenal relasi seluruh dunia. Kemudian kemana saja kamu pakai pesawat jet pribadi, kemana saja disambut bak seorang raja. Kemudian Anda mati, pakai status apa coba kamu ketemu pengiran. Tapi kalau kamu pernah sujud di dunia, itu ono harapan di sepuro pengiran karena pernah berstatus sebagai hamba, yaitu pernah apa? Jika Nabi nyifati sujud itu khairan minad dunya wa ma. Nabi pernah mengatakan, kamu harus sholat kalau bisa sholat sebelum sholat subuh. Fadilahnya sholat sebelum subuh itu lebih baik dibanding dunia dan isinya. Itu nak wong koyok kowe mesti ra paham, tak jamin ra paham. Maksudnya piye? Ya iman tapi ra paham. Lah saiki kita paham no maksudnya Nabi. Kowe kenal Ruhi, kenal Mustofa ora ono gunane, tapi nak sujud iku ono gunane. Sampai ning akhirat yo iku sing luwih apik timbang dunya saiki. Ojo kok terus aku nak wis salat sedurunge subuh terus duwe kapitalis tak wae. Nah, kowe nak wis ngono iku matilah. Iku insyaallah ku suara. Lane kan akan malaikat bacaan ayat iki. Kalau nanti ngaji malam kuwi. Senin. Sayyidina Umar juga gitu, karena beliau adalah sahabat dekatnya Rasulullah. Dia persis kanjeng Nabi, tentu ya dengan kualitas yang berbeda. Pertama Sayyidina Umar ditusuk, yang nusuk dia itu orang Majusi, Abu Lulu al-Majusi.
Dia seorang budaknya Mughirah. Pokoknya orang Majusi. Namanya Abu Lulu Al-Majusi. Dengerin ini. Ini bukti nak Umar wali ini pangeran tenan. Ditusuk, itu darahnya keluar. Dia yakin mati. Itu pertama yang ditanyakan unik. Siapa yang membunuh saya? Ghulamul Mughirah Al-Majusi. Dia adalah budaknya Mughirah. Dia orang Majusi. Langsung bilang apa Umar? Alhamdulillah. Alladzi ja'ala maniyati biyadi rajulin la yasjudu laka sajdah fatuhajuni biha yaumal qiyamah. Matur nuwun Gusti, sing mateni kula tiyang sing mboten nate sujud. Sing karena sujud itu dekne iso bantah kula teng akhirat. Maksudnya begini, rungokno tenan kena panjang. Ben bar iki kena sujud tenan. Ora kudu bebo khusuk, pancen asli khusuk. Dan sujud tenanan itu ora urusan penampilan, paham gini? Ora usah pesona. Maksudnya gini, rungokno tenan. Orang yang pernah sujud sekali saja sungkem teng jenengan Gusti itu potensi masuk swarga. Kula niku izin, gampane ngene, Umar itu pendendam. Pendendam apik. Umar itu pendendam. Pendendam apik wis ulang lagi. Maksudnya dekne ra rido sing mateni dekne kok mlebu swarga iki gak ikhlas blas. Tapi nak wong niku nate sujud teng jenengan Gusti, kula nuntut iku izin. Piye-piye tau sujud teng jenengan karena saya tidak siap mendapat pertanyaan dari Abu Umar. Wong itu tahu sujud aku kok ndakok neraka. Dia tidak siap dengan pertanyaan itu. Umar, wong itu tahu sujud sampai aku. Kok kon aku nglebokno neraka piye tahu sujud sampai aku. Akhirnya didame ora kasih nek ditakoki pengiran ngono dekne ra siap. Padahal dekne kepengin sing mateni dekne mlebu. Makanya dia matur nuwun Gusti yang bunuh saya adalah orang yang enggak pernah sujud sehingga dia bisa beradu argumentasi dengan saya hanya karena pernah sujud. Paham tidak maksudnya? Betapa esensinya sujud. Tapi kita enggak kesuwen. Satu ambisi yang penting yang menang nol sekian puas. Kue sujud bendino itu nikmat terbaik Anda di dunia ya sujud. Liane itu variasi dulu. Kita bernegara butuh presiden, butuh caleg. Ketua partai, macam-macam. Ketua partai mau sing ketangkep, saya orang ketangkep. Itu variasi, dok. Tapi kamu jangan pernah gantungkan negara ini pada itu. Negara ini pernah dijajah Belanda. Ya baik-baik saja, karena diurusi pengen. Di saya Mojopahit ya baik-baik. Dulu ada PKI ya baik-baik saja. Saya ini mau ono pemuda milenial ya baik-baik saja. Paling banter cobanya anak pang ya baik-baik saja. Enteng, ini ngarepe pengiran inadzalika ala wahi. Yasin. Kowe ribet tak dhewe ra duwe iman. Apa al-mudabbir ar-rusal. Nek maca asmaul husna do nangis. Tapi cek iman makhluk. Ayo saiki sing mudabbir Allah apa manusa? Allah. Allah. Ar-Razzaq Allah ta manusa? Wes bener iman. Wes yakin. Iya, enggak kira jelas. Ini ruang tenan. Sehingga sahabat dulu tuh nak jenenge sujud itu luar biasa. Sehingga kenangannya istrinya Nabi terhadap Nabi itu apa? Angger bengi sholat. Aisyah bojone Nabi paling ayu. Dites. Iku Nabi nak sholat tahajud itu turun lumah ning ngarepe kan. Iku Nabi tetap sholat. Sampai jari Aisyah saking mangkel turu malah. Iku nak Nabi sujud, sikilku tak ingker. Engko nak Nabi sujud, apa nak Nabi ngadeg tak slonjorno. Iki bojo ayu ora ngarep tahajud yakin. Mulane bojomu elek maksudnya pangeran. Maksudnya pangeran ben apa? Terus elek kira. Allah. Nabi itu sholat nganti sikile melentok. Itu ning omahe Aisyah ta omahe Hafsah. Dulu Aisyah jarak itu turun ning arep. Sekarang arah situ sujud tak jamin. Tapi kira Nabi ya pantas saya, Nabi rawat. Tak baleni malih. Jadi kena cara berpikir ini. Manusia sing mbok kenal ning dunya kabeh itu nanti gak nyapati kowe ning akhirat. Sing nyapati namung sujud sing ikhlas. Sehingga kalau dengan gitu kowe ngerti barang hak yang perlu dipertahankan ya. Nah, dari sujud ini kemudian kita berpikir milih presiden yang enggak ngalang-alangi sujud, milih menteri, Nah, itu enggak apa-apa kalau terusannya gitu. Oke, saya demi sujud memilih suasana kota Islam. Memilih suasana komunitas negara yang islami sehingga tidak melarang orang sujud. Oke, saya berteman orang kaya ben iso bangun masjid supaya yang sujud banyak. Saya bina pejabat supaya mengesahkan berdirinya masjid di kampung ini.
Nah itu nggak apa-apa, tapi semua orientasinya sujud. Misalnya Anda hidup di Papua atau hidup di NTT, kemudian kamu sering ke bupati non Muslim, tapi demi supaya diizinkan bikin apa? Sujud. Nah, itu tidak apa-apa. Tapi Allah tahu semua orientasinya sujud. Nah, ini yang dimaksud Nabi Ibrahim, Rabbana liyuqimus sholat. Ya Allah supaya mereka mau sholat. Faj'al afidatam minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat tamat. Gak apa-apa ya Allah, yang penting demi sholat. Gak apa-apa mereka punya uang. Gak apa-apa mereka berkelimpahan hidup. Semua itu liyuqimus sholat supaya mau sholat. Itu tidak apa-apa, tapi dibalik demi apa? Sujud. Mungkin saya ya kenal sama pejabat-pejabat, tapi dengan pejabat kenal kiai maka berorientasi ibadah. Setidaknya tidak melarang ibadah. Ya. Nah, kalau semua ini berarti lillah. Terus sampean ngandel kula. Lah iku jenenge innamal a'malu binniyat. Semua itu terserah. Nabi direwangi perang koyok ngono ya supaya sujud gak dilarang. Lah rumang samu piye? Mane sampai Nabi itu mau Gusti, kalau pasukan ini kalah ndak akan lagi orang menyembah Engkau. Hubungannya yang Badar. Orang yang ini. Sampai orang kiai sepuh, masa saya kafir Quraisy. Dan ini saya cerita saja. Lho kula tenan, kula nu sering diamu bojo kula. Nganti sakniki, gara-gara saya itu terlalu hormat sama anak. Anak dimanja, sampean terlalu hormat. Saya bilang gitu. Aku ora ndarani ku anakku. Sok ben sing terus sujudku ya anak. Aku sok ben mati. Jadi aku delok anake penerus sujudku, penerus rumang sama aku delok anak kayak wong-wong. Sok ben aku wong rumah aku. Bangun aku PKI alas. Nah aku wong kapitalistik, delok anak ben aku tuwa sing rumah iku anak, ben aku nak tuwa sing rumah putu. Iku wong fasik yo mikire ngono. Lah kita gunane apa dadi wong alim nak utek koyo uteke wong fasik. Mestine delok anak iki sing terusno sujud, iki sing terusno kalimat tauhid, iki sing terusno tradisi mondokku. Mulane Nabi Ibrahim darani Abdul Anbiya mergo dekne iku urip mau cita-citane sitok wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang sing sukses dadekno kalimat thayyibah fi aqibi ing dalam anak tuh. Dadi Ro Ismail Playon iki sing terusno tauhid, Ro Ishak Playon. Ora koyo kuwi, wae sing terusno pabrik. Sesuai anak Playon iki sing terusno goblok kuwi. Barang anak goblok tenan pinter dong kok persis. Jadi wong yo mikir dadi kabeh donya rontatane terus hidup. Mane ya Tuhan nafsul mut aina irji ila rabbika radiyatan mardiyatat khuli fi ibadi. Dan ciri utama ubudiyah itu adalah nopo sujud. Mulane pertama surat Quran turun wasjud. Nah, sama nak takut caranya sujud piye Gus? Karena tadi gampang saja, caranya sujud gampang saja. Sujud itu udah harus pas sholat seperti itu. Hati kita juga harus sujud, otak kita juga harus sujud. Caranya adalah kita tahu semua yang ada di dunia ini hanya barang-barang sing gharur itu banyak nipunya. Itu tadi, misalnya saya mengatakan uang itu penting. Sebetulnya itu kalau kalimat ini kan batal. Misalnya, saya uang ini penting karena bisa melakukan apa saja. Dengan uang misalnya bisa dapat cewek cantik. Tapi misalnya faktanya punya uang banyak tapi ra ono wong ayu. Dengan uang saya bisa makan apa saja. Misalnya kamu punya uang miliaran tapi Allah tidak bikin beras, tidak bikin sate, tidak bikin apa. Berarti sebenarnya kalimat yang benar kan? Saya suka uang karena demi dapat perempuan cantik. Misalnya. Ternyata perempuan cantik ini ditarik sama uang nggak mau. Nah, aku mesti gelem cek di lapangan. Banyak perempuan cantik yang kadung seneng rugen, bocah kowe ra gelem. Sebetulnya kalimatnya Bani Adam banyak yang batil, cuma pendukungnya akeh. Mergo padha batile ngono. Paham? Dengan uang bisa mendapat apa saja, ya buktikan. Orang yang uangnya triliunan, apa bisa mendapat orang cantik tertentu? Mesti bisa apa enggak? Enggak, yang solehah enggak mau. Paham ya? Tapi mesti cek kan dicek. Enggak mesti kan? Cuma kalimat mesti itu digunakan seluruh dunia. Nanti duit bisa apa saja. Kata apa saja itu coba. Apa terus dia bisa ke langit? Apa dia bisa mendapat perempuan sekenanya, semampunya? Semaunya enggak juga. Tapi kalimat ini dibenarkan. Makanya uang rata-rata walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man
Di dunia rusak mergo kalimat batil didukung masif. Mestinya jajal misalnya. Wah, saya punya uang banyak bisa apa saja. Terus gue setruk iso, setruk duitmu akeh. Dapat perempuan cantik tapi terus gue kecelakaan. Terus impoten apa yo? Berarti yang benar kan kalimatnya gini. Punya uang apa saja, punya uang banyak, suwehat, perempuannya mau, nggak sakit, nggak gempa, nggak ada musibah. Itu kalimat yang benar, tapi kalimat itu nggak kepake, gitu. Padahal kalau kalimat itu konstruksinya dipakai gitu semua, oh nak ngono karek apa, raiso nak manusia kan gitu kan lumayan kan, gue tak ajari waras odora di rumah. Nah iya kalau kalimat itu utuh, pasti orang kembali pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak warai kan ya, di duit akeh ya terus ya. Itu aneh ya, gelem pas sampai kelon rano gempa, sehat, sing wedok ya pas tapian, apa nih? Kalau anak rangis, kalau ceplok, cara pekelon ceplok ya rasido. Sebetulnya kalimatnya itu banyak. Lo coba. Misalnya gue di Bojo Ayu pekelon tuh pikiran Jawa ini umurnya tinggal berapa? Apa tenggelam? Wah, langsung gitu. Kalau sering dimarani ngomong sing pesimis. Kok jare Jawa tenggelam? Lah kok jadi Jawa? Nak tenggelam yo piye, nak ora yo piye. Ora tenggelam yo tetep mati, mana ana wae. Ora ditauhid takok. Tak iman nona, tak syahadat nona, takok. Memangnya arah tenggelam terus gue gak mati. Rumah ya. Kalau orang mau pakai bahasa yang benar, di dua akal itu kepenak, nak ono oksigen, nak dunia gak gempa, nak Indonesia gak chaos. Misalnya duitmu akeh di Jakarta, terus Indonesia chaos, apa ibu gue? Kerusuhan gak kerusuhan lagi. Berarti nak ngomong gitu, uang banyak, lebih keadaan apa? Aman, siap gempa, oksigen tersedia, kebutuhan pangan. Wah itu sing iso Allah, alhamdulillah. Jadi eleng-eleng ya, jadi kalau suwun sangat tauhid itu dilatih terus menerus. Makanya Allah nak ngelingno manusa itu, kowe di kuping sing nggo krungu iku kok sapa. Kowe duwe mripat sing nggo delok iku kok. Sampai Allah ngelingkan satu persatu. Ailahumma Allah, pada Tuhan yang berperan. Amman khalaqas samawati wal ardi, siapa sih yang menyediakan langit dan bumi? Coba misalnya uang banyak, terus bumi dijupuk oleh pangeran. Fa idza hiya tamut, terus bumi mengalami likuifaksi kaya ning di Sulawesi mawar. Dan Allah mengingatkan terus, aamintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamut. Jadi dari awal bumi didesain Allah memang bisa likuifaksi. Wong bumi itu sifat Allah wal ardi dzatis sadq. Bumi itu potensinya memang pecah. Zatun itu sifat pokok. Jadi dalam bahasa Arab zat itu maknanya sifat pokok. Wal ardi dzatis sadq. Bumi itu sifat dasarnya memang bisa pecah. Terus Allah ngendikan ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Potensi bumi memang melumek. Tamur maknanya melumek. Cuma Allah nyontokno pira-pira ning Sulawesi tok. Contohnya sak Jawa ora tuntas. Itu pilpres. Coba, jadi Allah ingatkan, apa kamu merasa aman saja di bumi ini? Bumi ini potensi tamur loh, Jong. Allah ingatkan, ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Coba kalau orang iman seperti ini itu kan ambek pangeran sungkeman tenan. Ya Allah, matur nuwun cek iso ngaji, iso tangi, matur nuwun cek iso tangi. Iso ibu bojo matur nuwun bojo kula roh sasarane. Sak nganti ngamuk tangga sepundi Gusti. Kudu syukur. Nak bojomu njaluk duwe ke njaluk terus matur nuwun mboten njaluk tangga. Isine koyo apa nak njaluk? Ngamuk kowe matur nuwun, nak ngamuk tangga isin koyo apa? Dadi mestinya bojomu ngamuk pinter terus no. Lho kok pinter Mas? Lah iya ngamuk tepat sasaran. Dan omah iki ra duwe dhuwit mergo aku ya terusno. Wis bener ngamuk. Wong di bojo pinter kok ngeluh. Wah, ngeruang tenang. Jadi datun itu cara bahasa Arab. Dati sot ibumi itu potensinya memang. Terus tamur, iso melumer. Memang harus didesain gitu. Coba bahwa bumi itu ada magma, ada ini itu. Tapi Allah mengingatkan terus di surat Al-Baqarah. Amin tuman fisama ayat sifat bikumul ardo faidha ya tamur. Dielengno terus. Air yang tiap hari kita minum, apa yang ngelengno? Qul ara'aytum min asbaha ma'ukum ghauran famay ya'tikum bima ima'in. Mestinya meskipun sekarang air itu gampang, tapi kata Allah, saya bisa tahu-tahu membuang air itu. Terus
air itu kemudian hilang, tertelan bumi. Faida apa? Terus fama ya'tikum bima imain, lalu siapa yang bisa mendatangkan air? Jadi dunia yang stabil ini Allah mengingatkan berkali-kali. Nah, tapi wong gak eling peringatannya Allah. Akhirnya sing dianggap penting itu pejabat, relasi, mitra. Akhirnya Allah ora tau disebut. Ya wis akhirnya dunia ini ngendikane pangeran, nak aku ora disebut ning bumi, akilukum ila nafsikum. Urusan dunia tak pasrahno kowe. Akhirnya wong kangelan, mergo urusan ora diurusi Allah, tapi diurusi diri apa? Sendiri. Akhirnya wong gawe rumus. Pendidikan dia rumus, tiap ganti menteri ganti rumus, presiden dia rumus, ganti presiden yo ganti rumus. Perlu siji apa KTP gue kan. Lah misalnya bener sing kertu telu, sedurunge ana kertu telu ya wong wis mangan. Sing bener kertu siji sedurunge iku wis mangan. Dhisik endi wong makmur mek kertu iku. Jare wong sing wis makmur, kowe rong presiden aku wis sugih. Jare sing melarat, ya tetep melarat. Akhirnya, tetap Allah sing atur dunia Allah. Tapi tetap aja golput ya, maksud gue lah. Artinya negara itu urusan kedua. Pertama tauhid benar. Karena tauhid wis benar, kamu milih sesuai segi perintah Allah, ya sesuai nurani masing-masing. Penting ora sesuai order masing-masing. Ane guyonan Gustur paling masyhur, Gustur guyon paling masyhur. Dulu lama-ulama itu ngendikan al-hukmu yaduru ma'illatihi, hukum itu berputar sesuai alasan. Sekarang al-hukmu yaduru ma'ujratihi, hukum itu berputar sesuai upahnya. Guyonan paling masyhur yang antar kiai itu al-hukmu yaduru ma'illatihi, itu yang benar, Pak. Tapi sekarang al-hukmu yaduru ma'ujratihi. Karek opae kira terus wani kira. Wis ndur musibah kena soal hukum ya di rumah ujrah. Geleng-geleng. Jadi kalau teng putih-putih kampanye. Lah tentang la ilaha illallah ki ngoten. Kowe nek wis mati, iku kanca ya ora ono, wong tuwa ya ora ono, anak ya ora ono. Sing ono namung Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita harus ikhlas ngamal krana lil. Sing andalo kanca-kanca ora ono. Anak bojo mlayu kabeh ya mayafirul marhumin akhi wa ummihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun. Kita hanya kembali ke Allah. Lah nek kembali ke Allah kok kowe saiki ngamal demi manusa. Terus manusa itu sapa? Ketika itu tidak siapa? Itu harus dilatih terus sampai Anda ikhlas. Dan ada ikhlas itu dilatih sampai tahu ikhlas. Pisang lah tahu ikhlas wis selamat. Dewe ulama-ulama kowe ning donya suwidak tahun kok tahu ikhlas pisang tak wis cukup. Tapi yo angel ra karuan. Lah carane ikhlas piye tak warai lali wis ngandel. Lali ku yo lali. Kok ikhlas. Ane masyhur bapak sering cerita. Yen guyonane mung bapak kula mbah kula ngene keluarga langsung. Mbak Maksum niku abahe Bali Maksum Jogja niku santrine kathah. Ketemu kancane. Dia konco nak utang jangkar sum gayamu cuk santrimu akeh wiridan isen to mbek santrimu nak bersalam langsung layu mergo santrimu akeh ya pertama isin suwe-suwe lali lah pas lali kok ikhlas jadi pertama kan ape ras wiridan kan isin itu santri akeh langsung layu kedua yang mungkin isin suwe-suwe kan lali lah pas lali ku ikhlas yang ngaji ini kan pertama ngaji suwe-suwe kan lali pokoknya yang berwaya ngaji juga kitab berangkat pertama kan kamu akan perhitungan. Iku rong ikhlas. Nek lali ku ikhlas. Mau meneh ra paham tambah ikhlas. Kan gak dikarep ku. Diri utama ikhlas juga duwe. Jadi eling-eling ya. Jadi barang batil iku ora tau wujud. Kayak loro tambah loro 15 juga tahu wujud. Yesus pangeran ora tahu wujud. La tauza pangeran ora tahu. Jadi wis dimaksud napa? Qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batil wa ma yu'id. Jadi barang batil ora tahu wujud. Maknane nek sing nganggep wujud akeh tapi hakikate gak tahu. Gak tahu. Paham ya? Jadi kalau 1 tambah 1 kok 12 itu tidak pernah wujud. Lah sing wujud hak namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi nyaman. Lah mulane nek ana salah dhewe Nabi, umpama aku salah ya salahku dhewe jare Kanjeng Nabi. Umpama, maksudnya Nabi tentu gak akan salah. Artinya ini, nah ono salah, ya salah wong barang, ya kayak tadi. 1 ditambah 1 itu 2, benar ya?
ditambah 1 tambah 1 4 itu ndak ada. Tapi saya ngomong ngono iku ono, misale cah cilik, ngarep matematika salah. 1 tambah 1 ditulis 8 utawa ngedan ditulis 18 malah. Paham ya? Jadi artinya ngene barang salah ora wujud, tapi wong salah kok pirang. Tapi nak barang ya tetep ora wujud. Paham ya? Jelas ya? Jadi kau bantah aku, tapi wong kafir kan kadang, lah iku wonge. Nak kekafiran itu udah ada legalitas bahwa Yesus Tuhan, legalitas kalau Lata Uzza Tuhan, legalitas kalau api itu Tuhan, matahari Tuhan itu nggak pernah ada. Statusnya matahari selawase lalat tetap makhluk. Tapi yang menuhankan ada. Kayak 1 tambah 1 mungkin anak kecil nulis 4, wong edan nulis 18. Paham ya? Jadi eling-eling nak barang batil tetap ra ono. Mulane istilah apa ja'al haqqu wa ma yubtiul batilu wa ma yubti. Mulane disebut lam yaqqa lahu atharun. Tidak ada bekasnya sama sekali karena hakikatnya tidak wujud. Jadi disebut wadallahu anhum ma kanu yaqtarun. Akan hilang semua apa yang pernah mereka bayangkan. Karena tidak wujud. Mulane kula suwun lah, pokoke nak sujud itu sing tenanan. Senajan to kulon jarang sholat sunat, maksudnya tidak sebanyak sampean. Tapi kalau sujud itu tak nikmati, karena itu pasti jadi kenangan terbaik Anda hidup di dunia. Kenangan Anda hidup di dunia terbaik adalah kamu pernah apa? Sujud itu tak jamin. Kamu mungkin kan kenangan terbaik nggak ada BPKB, sebenarnya melulu KB, settingan itu melulu KB. Marani pejabat proposal, orang melarat daftar melarat, orang melarat daftar BPJS. Orang melarat nyimpen kartu telu. Ini kenangan opo. Bentar kau pengiran itu kartu telu gue kocung. Rawon kok pertanyaan itu rawon. Dia nih dia tahu sujud. Anak kita tahu sujud pisan lah. Sementing sah. Maksudnya kau yang sholat berdua bedino, tapi gak mesti sujud demi apa? Ikhlas. Gue terus latih terus. Sesuai alali. Ada imam yang rawan ikhlas. Penampilan. Apa? Jadi makmum ya rawan rasa mergo ya gremeng. Jadi biasanya masalah itu imam jaga penampilan. Ajane ape ora sujud suwi bareng imam terus disuwe-suwe. Wis masalah. Makmum probleme gremeng. Wah semane jebule suwi. Bareng makmum sing lagi khusuk imame cepet. Gak kemani dah. Makmum yo kacu gayane nompo tapi kurang ajar juga jenenge. Sing lagi seneng khusuk, nah imame kesusu kan mantep. Sing lagi seneng cepet nah imam khusuk. Mangkal, jadi ora sinkron asline imam mek makmum iki. Mulane jamaah iku muga-muga nek iso ana 40 ben ana waline sito. Lha iki wali iki sing nyapati salat ing pidul-pidul iki. Wali-wali. Kok disepuro kabeh. Kok pangeran nak mirsani kekasih iku dikatutno wong pinggir-pinggire dikatutno. Jane di ngali sitok tok. Jadi ibarat sak bis ana waline pangeran sitok. Misale ibarate bis iku ape kecelakaan pangeran iku kakasih kuning kono. Kecelakaan nak melok. Padha salat iki musola beduan iki salate ra ketompo tapi ana sitok kekasih pangeran. Saiki rombongan kira ditompo Pak. Sebidol-bidol malah ditompo. Ngene iku alasan Imam Syafi'i kenapa Jumatan kon wong 40. Jadi kalau sekumpulan orang 40 itu pasti ada walinya satu. Kira usah takok sing ndi sing elek biasanya. Kena mau takok. Ya wali rata-rata ganteng ah sembrono. Kok ketakok mosok ku sak wali ganteng barang malah darane elek ra trimo, darane ganteng ati. Lah ngono iku ora bakal wali, takokan ngono iku bukti ra wali. Mergo wong brengkel, oh. Wali sing piye? Biasane sing elek. Gak trimo mosok wali sing ganteng, mosok sak rate. Bon dua terus tahu, pokoknya kalau suwon sangat, jadi yakinlah bahwa barang satu sing abadi. Makanya Nabi Ibrahim ketika njaluk wong Mekah nundi dhewe, itu dimulai Robbana liyuqimus supaya gelem salat jenengan paringi rezeki, supaya semua ini orientasinya demi salat. Enggak apa-apa kita cari uang, enggak apa-apa. Kita berpolitik enggak apa-apa. Misalnya orang Islam berpolitik di Indonesia supaya Islam mayoritas di parlemen. Kalau parlemen orientasinya bangun masjid, lembaga-lembaga pendidikan enggak apa-apa, tapi yang penting berangkatnya dari semangat nopo ibadah. Ini dimulai Robbana liyuqimus sholat supaya semua ini demi sholat. Nah setelah demi sholat gak apa-apa faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas sama. Monggo terus nang. Walau tarom pomo ningali sira ya Muhammad itfazi unalikane padha kaget sapa ngakeh.
Indal ba'si nalikane ketangi sangka kubur. Pas iku laro eta tine ningali sira amron ing perkara adiman kang gedhe. Pas bangkit sangka kubur, pasti kamu melihat sesuatu yang dahsyat. Ai pas iku fala fauta mongko ora ana pot iku maujud lahum gede wong akeh minatang kita. Manane ora pot udah bisa lolos dari cengkraman saya kata Allah. La yufawitu nanti kese ora iso lolos sapa ngake nak ing kita. Wa khidu lan den tangkep sapa ngake min makanin sing panggonan koridin kang parek ae kubur dikese sangka kuburan. Pasiku wa qalu lan ngucap sapa ngake amanah iman kita bi lan Muhammad Muhammadin awil Quran itu Quran. Tapi wa analan hale kaya apa lahum gede wong akeh atana wusu utawi nggon bali untuk iman bilawi wa bilam jadi badalah hale dadi ngedewawi. Kae tanawul iman tegese untuk iman. Sayang pas iku wis ra iso iman, maksudnya imane wis ra ditampa. Min makanin sing panggonan baidin kang adoan mahali sing panggonan iman. Idum krana utawa wong akeh fil akhirati fil akhirat wa mahaluhu hale te panggonan iman iku dunya ing dalam dunya. Mulane kula nu yakin mun nang jenengan ngandel kula. Kula nu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Kanjeng Nabi ku pancen nabi tenan. Buktine nak muji sujud itu masyaallah. Karena Nabi pirsa sing hakikat wujud status kita ila yaumil qiyamah ya sujud iki. Mulane Nabi nek sifati sujud tadi apa? Hatta takuna sajdatul wahidatu khairan minad dunya wa ma. Bahkan Nabi nak ngendikan sujud masyaallah luar biasa. Ana sahabat selawase derekne Kanjeng Nabi. Bareng suatu saat Nabi kan wonge apian. Congke jo opah opo ngke derek aku wis suwi. Sahabat itu ya rada kacau, tapi kacau soleh. Entos sirin, kula pikir-pikirin Nabi. Dadi aman kan jawab sakniki. Mulai. Bertolong dina matur. Iku kanjeng Nabi. Nyuwun dadi kancane jenengan suara. Tapi ya rada kaget nyontone kan wedhus ta opo nek jure. As'aluka murafaqataka bil jannah. Saya minta nemani engkau di swarga. Nabi rada takok. Kowe diwarai wong kok karepmu dhewe. Niku aja, kalau mau kalau pikir, dunia niku mesti entek. Kalau misalnya jadi gubernur atau pangkat ya entek. Untuk apa entek? Sing abadi niku ngancani jenengan teng swarga. Apa kata Nabi? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya ana aku bantu dulu. Kowe dhewe kudu ati-atian sujud. Ku Kanjeng Nabi, wong paling disayang pangeran iku nek ana wong njaluk swarga kon bantu sujud. Kowe trimo kiai yo oke. Bro, yo buahmu. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ana wong njuk mlebu swarga kowe kon fa inni ala nafsika bikasrati sujud. Yo aku bantu. Aku iso nyapati kowe bantu yaiku kowe kudu dhewe ngekek-ngekekno sujud. Ya kayak kiai takoki ngono Mas. Nggih. Nggih mbahmu dhewe ora jelas malah ape. Ana ngono wae warai. Yes padha dengan kayak sujud. Jebule dhewe ora akeh sujude padha dhewe. Ora usah jawab. Ngene nek ana takok ngono jawab. Cerita iku ya ana zaman Nabi. Lah jawabe Nabi ngene, iku fair. Dadi aja jawab langsung ya. Cerita iku ana zaman Lah berarti Nabi dijawab ngene. Tapi aku nak ngancani kowe ya ora jelas. Engko nang kowe ning neraka malah ngancani neraka. Jadi Nabi saking senenge sujud terus meneh ada cerita hadis lagi. Ketika Nabi cerita orang-orang disiksa di neraka, ini hadis sahih. Ketika Nabi ngono mbok takono cerita Al-Albani apa belum sempurna. Ngenyek wong. Mau sampai tahqiqan wis ora cocok. Lha Imam Tirmidzi wali-walime wong saiki mahasiswa saya ide. Wah, ada hadis kok soal Al-Albani Tirmidzi iki butuh. Oh ya. Wah. Imam Tirmidzi ku saleh mujtahid. Al-Albani lagi lahir ini. Hadis Tirmidzi butuh legalitas. Allah karim Allah. Kumpul surah mungkin. Yo kowe barang iku jeneng. Oh ya. Wah, Imam Tirmidzi yakin, rohnya gak tenang. Era Imam Tirmidzi, Imam Kitab Bukhari kabeh wis diselesaikan ilmu jarhi wa ta'dil. Iku finale ning era Ibnu Hajar Al-Asqalani, jenenge kitab Lisanul Mizan. Saiki orang-orang hadis iki jadi golek ini disahihkan Albani apa enggak? Albani kowe ilmune udah udah. Ini padha wong saiki ne lho. Sudah agak gue sing ngene-ngene iki lho. Ya ora ono saingane gue. Lah wong ikhlas gak butuh saingan. Jadi kalau baleni malih. Kalau mau nerangno napa sing masalah napa sahih napa Tirmidzi. Jadi orang-orang yang kita ini yang kita alami sekarang
Neng hadis sahih kados Imam Bukhari iku nyritakno. Wong mukmin sing mlebu neraka iku kabeh diobong kecuali maudhi'as sujud. Terus Nabi dawuh walam takulin nar atharos sujud. Di semua teks hadis sahih ada redaksi walam takulin nar atharos sujud, dan neraka tidak berani membakar bekas-bekas sujud. Bekas sujud itu raro, mulane itu sono bathuk dicap ben ono bekas sujud itu raro. Pokoke teke hadis ngono ki ora usah sensitif. Berarti butuh bekas gitu. Nah ngono tak bikin bekas. Cangkemmu ya ora ngono. Senengane kok takok sing ora, senengane ngajak tukaran. Mesti ngajak tukaran senengane ono sing tersangka, ono sing enggak tersangka. Ora usah ngono iku jenenge ra ikhlas, ngaji ini ora ikhlas. Sing tersinggung ya padha ra ikhlas diulang malah tersinggung. Allah piyambak sing pirsa pokoke Allah dawuh si mahum fi wujuhihim min asari sujud. Sampeyan malaikat tu niteni wong apik ora iku didelok. Ana asari sujud ta ora? Lah terus asar sujud ana sing maknani bathuke ireng misale. Ana sing maknani asar sujud ora ngono iku. Sampeyan ning akhirat kono nur sing dadi ekspresi tau sujud wong padha ra roe. Terus ana sing naksekno asari sujud iku maknane nek bar sujud terbukti ora maksiat iku berarti sujude tumawa. Nek bar iku tetep korupsi, tetep maksiat berarti sujude ora ono gunane. Mergo sujud itu tanda adil fahsai. Iku ya ana ulama sing muni ngono padha ora roe kok debat. Tak waraine sitok-sitok. Ayo, pokoke pangeran dawuh sampeyan sing ra kena siksa iku bekase. Ayo saiki. Misalnya ada orang tak bilangin, rungono ya, tak warai carane ilmu lughat. Dia sekarang sudah tidak minta-minta lagi. Akibat punya kartu 3. Kita sing kita muni kartu apa? OCO apa? Apa? Iki balane itu. Apa? Iki OC. Apa? Oke, iso. Wes tak warai, wis wong donya lah ibu nek kok tenanan ya dol. Ndak kan kalimatnya tak warai ilmu lughat. Asari sujud, bekas-bekasnya sujud atau efek sujud, akibat sujud. Tentu sujud ini di sholat ya. Ya sujud itu maknanya sholat. Sholat atau coba terus kowe sujud tok ora usah sholat. Mergo sholat itu wis bahasa resmine jen sujud. Ngono takono ngono. Ngaji jalalan ngalor ngidul ngono. Rumono ya. Fauzi sekarang tidak minta-minta orang karena sudah dijamin oleh bertemu nih. Oke. Terus, nah contoh itu mesti terjadi. Contoh yang gampang ya. Fauzi sekarang nggak minta-minta uang karena sudah dikasih bapaknya uang 1 miliar. Itu maknanya akar itu apa? Akibat apa bentuk fisik? Akibat. Sama sekarang Zaid saiki ora maksiat mergo akibat salate ketuk, akibat salate ditampa. Mesti akibat salat ditampa iku tanda anil fahsai. Iso wae maknane asari sujud ngene iku ora kok bathuk isang ngono Mas. Paham? Jadi asar iku ora kudu bentuk fisik. Paham? Saiki Mustafa itu wis ceria. Lah kenapa kok ceria? Bentuk warisan. Itu fisik apa enggak? Enggak fisik. Nah sehingga asari sujud yang ngono. Jadi ketika nanti di akhirat, iku asari sujud itu ketok. Iku nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Nurnya itu kelihatan. Oh berarti ning donya tahu sujud. Ning donya bukti sujude ditampa duwe bukti ora seneng mak. Nah tapi misalnya berarti orang kudu bathuk ireng. Iku ya bukti sujud tapi fisik. Apa? Fisik. Tapi apa fisik iku mlebu ayat iku wallahu a'lam. Sing mesti sing mlebu ayat iku ya innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi asari sujud paling gampang adalah mengekang dari maksiat. Maksiat kelas-kelasan misalnya biasa zina ora zina. Biasa zina kok terus mau delok perapatan ya bagus. Perkembangannya luar biasa. Biasa ngegeng ning perapatan kok ndeloke mau pendak tepaan meskipun nek mati ya lumayan luar biasa. Iku bahasa Arabe ya asar. Nggih bahasa Arabe ngono iku nggih jenenge asar. Lah terus wong-wong manani asar iku bekas fisik. Ya ora mungkin agama kok mau kaitane karo fisik. Agama iku kaitane adalah perilaku nyata. Napa? Perilaku
Nah, mulane masyhur ana wong biasa maling ketika tobat ning arepe Kanjeng Nabi mengutus. Ya cung kowe sing ngekeh-ngekehno salat. Terus sahabat ana sing protes, "Ya Rasulullah, kenapa engkau tidak melarang dia supaya tidak nyopet lagi, tidak maling lagi?" Padahal dosanya dia sering nyopet, sering maling. Jawab Nabi unik. Sayan haru ma yakul. Engko anggere sering salat tak mari-mari dhewe. Maksudnya sholat sing bener-bener sholat yang tidak jungkir balik tok. Paham? Ini penting saya utarakan. Lah ngono iku jenenge apa? Bahasa Arab. Disebut wana tuhu maqaddamu wa asar. Manusia yang ditulis itu bukan amalnya saja, tapi efek dari amal itu. Jadi misalnya kalau pulau senang ibadah, terus Hasan anak pulau senang ibadah, Tasbihah senang ibadah, itu efek dari bapaknya soleh, anaknya soleh, bapaknya mondok, anaknya mondok, bapaknya ngaji jalalain, anaknya ngaji, itu juga ikut disebut atas. Orang kok asar itu bapaknya baduke ireng, terus anaknya direng, itu orang itu asar itu fisik. Dari jenenge asar tenan, no? Perilaku sing ditiru dari leluhurnya dan kemudian nitis ning anak putu itu jenenge apa? Asar. Jadi asar itu maknanya apa? Syukur-syukur misalnya yo baduke ngecap yo ora tau maksiat, sikile ngapal apa nah sing kira-kira ngecap lho, badok temen. Tak. Juga lho. Padha apal. Terus apa nah? Kemiri. Wis ngecap ya. Kena jare kancaku kurang ajar. Oh iku sing ngecap saja murah iku. Cangkemmu. Nang saja larang angel ngecap. Karane empuk. Malah sembrono meneh gitu. Tapi apapun itu sekian makna itu mungkin. Ngecap fisik ya mungkin. Cara kula lah ya tetep bangga. Ana ngecap baduke dengkule bangga. Paling enggak kena nggo titeni iki sering. Jadi Bapak Mustafa ini jelas. Iki sering opo. Karena jelas. Ini di jenggot kan lumayan, mesti di status. Bukan jelas, tapi lemu. Berarti gampang syukur. Masih banyak lah kita kalau masuk. Oh, nak orang mukmin lemu anggap aja gampang. Oh, nak sing guru anggap aja wiki atau ke barang haram. Oh, itu sudah. Jadi udah bisa kusnuta. Paham ya? Nah, nong turu berarti setawa kali dhuwur. Ngerti nak dunia sudah atur pangeran jadi ramelok. Atur. Terus ngono ae, semoga mukmin kabeh berarti husnudzon, napa? Keliru ora Allah husnudzon. Sementara husnudzon iki ibadah, napa? Eling-eling ya, pokoke kula suwun. Kenangan kula bae jenengan sing penting sampean urip tau sujud sing tenanan. Empon. Pisan lah, maksudnya pisan lah di semua sholat kita mungkin kita tidak pernah tenanan, tapi pernah sekali saja. Sampai orang ulama itu takut pangeran Gusti apa di surga itu nanti saya boleh sholat. Kenapa tanya demikian? Saya bayangkan itu suatu orang non nikmatin arah oleh sholat. Berkode ini misalnya sering jimat bojone, sering mangane, tapi tidak pernah punya kenikmatan senikmat sholat, senikmat sujud. Itu maksudnya Kanjeng Nabi wa qurratu aini sholat. Nyamannya diri saya itu kalau sholat. Coba sholat kalau tidak nyaman gimana? Kita ini hidup karena Allah, diciptakan Allah. Kemudian kita dibikin satu sistem yang semuanya rindu sama penciptanya. Sampai disebut innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebenarnya fisik kita semuanya itu rindu sama Allah. Kalau tidak rindu gimana? Kita ini pasti mencari-cari siapa yang bikin kita. Kita asal usulnya gimana? Pasti fisik kita mencari-cari. Sebab itu kalau sujud, coba sama delok sujudnya Kanjeng Nabi. Ini sujud itu kan mau apal subhana rabbiyal a'la wa bihamdi terus baleni ping 3 kan ngono tok. Tapi ya sampai gitu, sampai luar biasa, semaju. Nabi itu sekali sujud selain baca doa tadi sing mbok apali iku. Dan Nabi udah apa langsung mari Kanjeng Nabi. Itu spontan tuh Nabi ngendikan gini, sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa admi wa asbi wa sa'ri wa dami. Itu gak barbar. Sampai sahabat sing riwayatnya bolak-balik gara-gara saking panjangnya kalimatnya Nabi. Terakhir itu wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah, sujud kepada Engkau. Mukhi sumsum. Nak wajah karuan, wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi sumsum wa asbi wa dami wa sya'ri. Wa mastaqallat bihi qadami. Lah kenapa rambut dikatakan sujud? Misalnya ki rambutan kepengen ireng. Ketika Allah ngersakno putih yang ngerti-ngerti putih. Mripatem kepengen cerah, nyatane wae bawur ya bawur. Karena mata juga tunduk terhadap perintahnya. Artis ini aju terus, tapi fisiknya tunduk sama Allah. Akhirnya ya tua ya elek. Gue gaya, akhirnya ya elek tua. Tubuh kita ini sebetulnya sudah tunduk sama Allah semua. Dikongkon tua ya tua.
Iku jenenge ikhtiar tau'an au kar. Nah, ketika tubuh kita tahu pada akhirnya tunduk ning kersane Allah sing ra kepen tuwa-tuwa, sing kepen rambute ra putih-putih, sing kepen untune utuh tetep coplok. Tubuh kita ini semuanya sudah tunduk ning gone kersane Allah. Mumpung urung wis menisam diomongno. Gusti sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa admi wa sa'ri wa dami wa mastaqallat bihi qadami. Nah, kalau sudah begitu berarti sak awak wis sujud. Nah tentu nak orang punya pikiran seperti itu, apa maksiat kok nganggep nikmat itu malah janggal. Maksiat itu nikmate ning ndi? Orang dalam keadaan takut sama Allah seperti itu, bayangno nikmate wong wedok iku ora ono. Bayangno nikmate maksiat ora ono. Soal kok kumat meneh muko iki pas waras iki kan. Ngam kok takok. Kowe lho nak pas waras sujud ngene iku, tahu gak bayangkan ada kenikmatan di atas itu pas waras. Meskipun aku yakin mau 2 menit. Artinya pas itu kan kowe ya nikmat. Banyak kan orang istighfar di tengah malam nangis. Nangis tapi hatine lega. Andai kan itu diukur kebahagiaannya. Ambek bahagia zaman pacaran, bahagia mana tuh? Orang-orang yang nangis tengah malam. Kira-kira andai kan bisa ditimbang. Bahagia ketika nangis nyesali itu enak. Pintere pengiran. Maksiat misalnya pacaran itu kan nikmat, tapi lebih nikmat yang tobat yang menangisi maksiatnya. Artinya apa? Jangan kira taat itu tidak nikmat, paham? Jangan kira taat itu nikmat sekali. Akhirnya nangis rong jam. Tapi yang kok kumate meneh, orang mati kan kumate meneh. Cuma saya pastikan bahwa taat itu ya nikmat. Maksudnya penting kan nanti jahit taat itu juga. Ya itu kalau kamu latih terus, lama-lama kamu penikmat taat. Nah kalau sudah menikmati taat, lama-lama kamu tidak menikmati lagi maksiat. Nah itu naik semakom yang ngono, menurut ayat kul bi fadlillah wa bi rahmatih wa bidzalika falyafrahu. Rahmatul ya Allah, rahmate wanane mok seneng. Berhubung wis seneng ambek rahmat sing halal, akhirnya ora terlintas barang halal. Nek sebab itu wis berarti wis ana asare maksudnya. Berarti asar kira-kira fisik apa perilaku? Aku ora malah ngomong di situ di sini. Kudu ngecap ngono sih. Tapi ora jelas sih. Ya sebenarnya cocokan dah. Ini swarga ketemu aku ya. Berarti ya sujud kita. Kenara ketemu aku coba agak neraka beda kelas, Bro. Nah aku sebalik pangeran ora ketemu kowe, mergo bosen ning dunya ketemu. Nah jadi kancaku lebih kurang ajar. Gus nak taat itu tenang. Kenapa? Engko mari swargane ora kanjeng. Lha piye? Sungkan Gus kan. Pengen ngopi sungkan, pengen ngeloni bojo sungkan. Sing biasa wae. Kok nek swarga ora aku dadi gak sungkan. Ajar. Yo ojo sak ngisore Nabi Pas kok ciawur Mbah mun sungkan. Dadi aku dikonco aku digerakan taat biasa-biasa. Ana iku ben swargane yo biasa. Jadi misalnya Rofi nih benar Mustafa itu sungkan lah orang. Enggak nak sowan Nabi ya sowannya kadang-kadang tapi harus awor. Mereka nak awor apa? Sungkan lah musuh awor. Musuh kan agak iso dangak-dangak. Ini nunggu pingin aku katuan seprapat pinggir widadari wayu-wayu. Ngeren ya. Kok mikir sawangane kok taate susuk. Tak jawab. Lah misalnya taat tempas jebule kurangan rokok. Sono ya wae eling-eling ya inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Maksudnya ngoten kula nate maca kitab karanganipun Izzuddin bin Abdus Salam. Carane ngoten, kenapa sholat itu bisa mencegah dari mungkar? Piye-piye wong nglakoni barang mungkar itu karena cari kenikmatan. Wong nganti dugem nyari kenikmatan. Sementara wong soleh-soleh wis menikmati ketoa, latih terus sampai taat menjadi kenikmatan. Kalau taat sudah jadi kenikmatan, berarti kamu tidak butuh nikmat sing liwat jalur maksiat. Itu sing dimaksud Nabi wa qurratu aini bis-shalah. Uripku ayemu nak wis ini carane Mas. Soal kita pernah maksiat yo kudune pernah wae, itu kebutuhan. Maksiat yo mau pernah yo syarat dadi manusa, kok dadi apa? Kebutuhan setan amah. Paling gak yo kancane, pleke. Dilatih menang gampang, mau latih terus. Nyatane sampean zaman akhir cek ngaji gak kondang terus. Zaman gini wong lagi dudugem nggo jalalan ngalor. Jos tenan apa? Bariku dimutolaah gak paham ditutup sekamas. Gak
masalah. Terus ditakok orang kancane. Iki mau mana nih demo dari Gus Babu? Babu yo lali wis gak masalah. Nang pangeran wis seneng. Pira-pira diskusine tentang jalan. Dibang daftar warung kopi sing ayunti kan ya apik iku. Lumayan zaman akhir no. Kemana? Cara ini kalau mengenang terang dawuh Izzuddin bin Abdus Salam ya. Jadi dimulai ninggal maksiat adalah maksiat itu cari kesenangan. Sementara wong soleh wis seneng ambek ketaatan. Dan senengnya wong soleh yang ketaatan itu mendapat nikmat jauh di atas nikmatnya orang yang sedang maksiat. Itu kalau dilatih terus insya Allah kamu sudah sangat cukup dengan kenikmatan dalam melakukan ketaatan. Disebut apa? Wa qurratu aini fis shalah. Waqat kafarulan teman-teman ngabiri sapa ngake di iklan hak min qablu yang sedurunge iki edit yang dalam dunia. Wayak difuna lan padha membuang sapa ngake yarmuna tegese buang sapa ngake di ing barang sing hak min makanin sing panggonan baidin kang adem. Maksudnya orang-orang itu di akhirat banyak membuang barang hak. Waib di sini itu bisa waib barang hak, mesti barang hak sing enggak dilihat, enggak diimani. Misalnya zaman ning dunya orang percaya anane swarga mergo gak ketok. Tapi nanti kok getun. Pada akhirnya yang dikatakan Allah itu yang nyata. Sing dikatakan nafsunya hanya khayal. Padahal barang hak sing nyata itu ya sing didhawuhna Allah. Mulane di antara wiridane Kanjeng Nabi sebut innal jannata haq wan nar napa? Haq. Mulane mudin anake mati kan wal jannatu haq wan naru napa? Haq. Sementara yang khayal manusia tidak hak. Padahal sing hak yang abadi. Bimati seperwara goba kang kok apa ma goba kang dadi kok apa ilmu nggih. Alaihi napa ilmu? Alaihi napa ilmu? Ilmu. Bimati seperkara goba kang dadi kok apa ilmu ngerteni mandum saking wong akeh ibatan kelawan kok ibatan kang adoh. Suka lusinggo. Sekiranya komentar sapa ngakeh Nabi dalam Nabi Sahir. Tapi dikomentari tukang sihir, tukang sihir, kahin, tukang mudukun. Wafil kahin, dukun. Wafil Qur'ani lan mereka komentar Quran sihron, te Quran itu dianggap sihir. Sihron, itu jadi sihir, kahanatun, perdukunan. Mereka itu orang-orang yang menuduh kebenaran dengan tujuan yang sangat jauh dari kenyataan. Itu orang-orang kafir sing ra bener. Wa khilalan den alang-alangi apa bena kumantaran wong akeh wa bena man. Lan antarane perkara istahuna kang seneng sapa ngakeh menal iman sang iman eko budi diksen ketampani iman kama fila kaya oleh den lakoni apa bi asyaim lan padan-padane wong akeh asbahin tegese padan akeh fi kufri dan kekafiran. Saat orang-orang kafir di akhirat mereka sangat merindukan iman dan mereka sangat merindukan imannya diterima. Tapi ketika itu sudah enggak ada penerimaan iman wa khila bainahum wa baina ma yashtahun karena masa iman sudah selesai. Mingkob bisa ini peristiwa itu atau mingkob ini sebelumnya generasinya kafir Mekah. Indah musatan wong akeh kang ono sapa ngakeh bisa kene dalam kemamangan uripin kang ndadekno mamang ning wong liya. Sampai nak kepen iman pun anut kula. Carane ngeten, misale sumben wong mati mosok iso tangi meneh. Kita ini sepakat kita wujud sekarang. Iku nak nuruti mokal ya mokal karena kita wujud sekarang dari sesuatu sing mani. Mani sangka Nabi Adam. Nabi Adam sangka lemah. Lah kowe kok eskal wong tangi kok lemah. Lah manusa saiki kabeh kondi kan ya sangka napa? Kalau iskal nanti kita jadi manusia lagi, harusnya kamu iskal dengan wujud yang sekarang. Karena wujud yang sekarang juga hakikatnya dari nopo tahan. Lah wujud saiki kira iskal kok wujud sumben. Iskal. Mau alasannya wujud saiki nyata, wujud sumben enggak mesti. Lu sing nentukan nyata ndak nyata itu ndak kamu itu tidak penentu dunia. Kok melok cangkeman ora melok gawe kok melok nentok. Kowe muni ra nyata, nek Allah menyatakan mau apa? Kan tetap menjadi nyata. Paham ya? Saya mau jogeman, mulane iman itu harus dengan ilmu. Ane kulo imane wong alim mesti iman sing ainul yakin hakul yakin kan tadi wujud yang sekarang itu kalau kamu percayain itu wujud sing gak nyata. Wong kita sangka Adam itu nyatane iso wujud wae. Ono sing diutang BPKB, ono sing mlebu OTT macam-macam. Ono sing geger, ono sing ngayal tok. Sauri-uripe ngayal tok. Ono sing macam-macam. Wujud yang sekarang itu tidak kalah mengiskalkannya ketimbang wujud nanti. Wujud yang sekarang miliatan orang itu dari maninya satu orang, yaitu sinten Nabi dan Adam diciptakan dari tanah. Tapi bareng kita dikandani sampeyan wong mati tangi meneh iskal. Bagaimana mungkin tanah jadi manusia? Dari masa wujud sing saiki kok apa? Kan ya dari tanah. Itu caranya iman dilatih terus dengan ilmu sampai family. Iya.
Nah, familiar berarti mukmin sejati. Harus dilatih bil ilmi. Mulane iman itu ketika Allah fa'lam annahu la ilaha. Jadi kata fa'lam iman itu dengan L. Ora kok jumlah la ilaha illallah dilafadzkan berapa kali. Urusane wong toreko apa nggih. Nah, urusane ulama itu pokoknya la ilaha illallah itu fa'lam dengan L. Itu tadi diutak-utak nanti bener-bener jadi apa? Ilmu. Innahum sa'tan mengake kanon sapa ngake fisakin dalam kemamangan muridin kang mamangno. Mugi entek jeneng iku ana sira ibadin dalam kemamangan gede ngake iman dalam perkara aman ing mansuk ngake di iklan maklane kang saiki. Tapi walam ya takidu nih. Ya. Lam ya tadu. Lan ora padha biasakno sapa ngake. Iki di bidala ilihi maksudnya ini kalau iktad daya tadun apa peduli walam yaktad dulan ora peduli sopo ngakeh yaktad dulan ya lan ora peduli sopo ngakeh bidala ilihi iklan biro-biro dari iman walam yaktad dulan ora peduli sopo ngakeh bidala ilihi iklan biro-biro dari iman fitunya yang gantung maksudnya saiki ning akhirat do getun kepen iman tapi zaman yang dunia ora peduli dengan dalil-dalilnya apa iman akhirnya mati dalam keadaan tidak apa tidak iman. Alhamdulillah, amin.